Cimati, iningithike wa fa wa mona oshiponga. Tu tale ngo kuna ko nasha nangoye. Eewa, mali inatu mu halutha chinenene. Hallo meme, omuhona goye Jerry okwa mona oshiponga paife nghi popatike, opo e li mo. Ondeya paife. Jerik, ochike wa ninga nano? Eh, eyele kwike, oyeli pita. Owa hala okupandja hatataka. Se, Jerik ini itula mo. Natango ndafi. Onda shukula. Meme alushe oha galikanene ndje opo ndi mone omunandjoka nondili Kalunga ye hole ndje. Omagalikano gameme goye ohaga longo kwete shi twa tsakanena. Onda lala ondjodhi oshinima oshiine hashi ningwa moofisa yeni. Ndjono ondjodhi ike. Timati, ondu uva anuwa David ota kambadhala lela oku ku tulitha pevi. Ochili. Oshipundi shino oshili pokuninga chandje. Omuwa, ongoye omupopili nomugameni gwetu. Ongoye Kalunga ketu twe ku inekela. Otandi ku indile wu kundukidhe Jeriki noshikaha she oshiyamba, ngoye wu mu siikile nomawawa goye omayapuki. Nakehe sha tashi etitha ndi kale kandi na evululuko molwe, shi palele ondjila wu shi lotithe. Otandi galikana meitaalo nomeinekelo medhina lyaJesus Kristus, nena nosigo aluhe. Amen. Esiku lyetangeni ndi. Ou takamitha kombelewa yeni ho. Okay, ochike cha landula ko? Molwashike ndu uvite ngino?